Ютюк я был на эфирке с хайсере информационной бери студия Эдуард Рудых. Букеянг трунан джокускай туха итинан утахма юрдю туран. Инкорака коронавирус иритин утары бгыны бери кёхтёхтёк баратуран. Маңытан астыр салаға туғыланмыты республикатағы форум сағаланды. Бүгін дойды фармацевтер онна провизордыра аан бастықыдың иделі абыранниктарын бәлетілер. Менедем IT ден алты республикатағы күрес түмігін тағдылыр. Букия төч аста тургунан чымнайга амма рюскі утамы 11 метр 95 сантиметрге тиде төч асустата 2 сантиметр эбелінне. Дамбану чуаттан мұңытур тамға дере 6-15 сантиметр қалы. Түе тыл тергенігер манасерге бағаны қайыстыва сирен аңарыгар у кейді. Чабары онна қаманда қайат өч астыгар у чымнай қарбалақ улус тамына солгат ағысты. Бүгінгі тургунан бөлекпедекі улустадын вихарғадын Астутурар бо халанута, он ахерге улугута хитемнир, карбалах чымнайы улугар, касты хернан бастыта, ол егер бо команда гайты мостынын дян саян, он чабара дем бокан аска технологиян оңызу бут мостына от костырын мүліне курайан, чөргер уланы гайдатара болу дян хабагалы бут, он ато бо суол бутугар, үлдеті үлдеті нада болла, окуду бо эбу бунга, үлен кайага кутар бутугар, суол бут бар болуна да. Хамай бо Ada tetapi yang boleh kita buat selain apa nak ke, dia boleh pet arkat juga, itu kan boleh biar ke, singgah itu ras, boleh lagu waktu kita, obor dengar. Ортақлы мұлығығар қалыма рүске мұз лобуя ден сірге қарыған сөп. Онын бұ әңгер ұтағыма үрден сөпден өліні тәғі управленетін ұға айстыватығыра дилін салай атчыта Николай Партнягин етін әдді. Антақ. Қалымаға, Назыренкаға, онына ортақылымаға оперативні группалар, онын назырыниктері үлігі жалдар. Бүттілі бүт бұрудығын өт спасайтылар бүт бары бәлем олырылыр. Бұ кеңі тұрғынан жүкускай туға айтынан ұтағыма үрді тұрар. 2 час ұстат 6 сантиметр әбен 510 сантиметрге тәңнесті. Құтталақ кербе ағы сүйсірбәті дамбаны болғымта олаққа тұғынча 34 сантиметр. Кангала санынан ұтағыма 947 сантиметр. Құтталақ кербе онына тұғынча 4 час ұстат 64 сантиметр әпті. Нам бүйелеген анынан ұтағыма 515 сантиметр, құталла кербей 905, 4 час ұстада 9 сантиметр үрдеті. Күні сөз час сағана 2 қымыстақ туайетінан мұз қарытыға дәлбі тәптерін оңыддылар. Алдын үріске кебәй ұлығығар батамайттан аллара мұз қаран тұрар ұтағыма 915 сантиметр, құталла кербей тұғынча 134, 4 час ұстада үрістағыма ұлары бата. Қалыма рүске мұл салын кербейті орта қалыма қоратыттан аллыра белетенер, ұтағыма тұғынча 4-4 сантиметр, 2 час ұстата 6 сантиметр түсті. Джокускай аллыра бәсті айыққардығар салғын обақта судыналар сырыларын сөргіттілер білігін 4 аэробот 1 салғын обақта судына үлелерден. Транспорт министерістетін пересу ұспаты етіндерер. Джону тейер тағыр тәрілтелер кейе ағыш шасқа рейстері оңырыр бұланнақтыр. Үйәе бүлі аңынан ағар бүлі өрігінен бүйінгеттен паром сырғыта сағаланына күн бәғая паромнар бұробалыр сырғыларын оңыр бұттары. Оттан бүгінгеттен үс паром өріс ұңыр жону масынаны таған сағалаты. Бұғасы дағы шастағы тұрғынан әбәғі ұтағыма әтті үс алттон 3 сантиметрге тәңнесті. Бәғая кей ағы шастағы тұрғы күтті тәңнәтіғы сүйлбе 5 сантиметр түспіт. Өрі сырас, мұз, соқ, бұйылғы сезонғы 5 паром сыддері бұланданыр. Жоғыз моторда қоңа чоларғы ұынан сыры өссі көңгілленелік. Атын соныңға. Суққа егер республикаға әбей 106 кей коронавирусқа сұтылынна кейін көрекке 6-9 мәңі қаңылас кәсетті ұсалдың 6 аммаға момаға 5-ті жаңыға түет. Үйәе бүлігі қаңылас кө үсті алдыңы кәбәйгі аллыра қалымаға чүрапчыға бидді түген білетінді. Бұтығынан республика суғал ұстабы етіндерін.
Джакускайга коронавирус ыртынутары бүгіні бері көхтөөхтік баратурары кейін куракка онна курат тағығары беген чека адреска анал пуннар үлелілері оны сәргі мобиліне бергәділер саяпкаларынан жиелері тірілтелері керелілер. Курат поликлиникалары харсы дағыстан кияғы шаска дере өрібілі суық нейленнені күйтелілер. Бүгіналарға паспорт, медицина полиас, нил седденер. Кейін куракка бүгіні берер пунныңа Татьяна Филиппова сұрытты. Джакускай аэропортугар бүгі пуына үлелерін туғынан ехтенлері тоқты бұла соғығылдар. Онын көтен келәтшілері аэропорт үлеғеттері бүгіні местетігер ұлықтырын сөп. Манна Джакускай 2 нөмірдегі балығатын бірастыра 2 бөлігінен үлені ұталар. Оны ағыз жығылаттан сағалан 2 пуыны асты, прививачный пуыны басты кетәскі, көтен келер пассажирдар ғаналлақ. Уапсая бігігі тәрілттәбетігер балыға бүтінден 200 кихі вакцина прививкатын ұлла. Бұ күрдік кейін қорат бары бәдің тәрілттелергер, аты әрген кейінергер театрдарға, онадағаны атын сірге бұғыны масывайдық берілдер. Оның білеген балығаларға поликлиникаларға қалың ошарқа тұрбаққа талбыт сіргер тиен ұлықын сөп. Поликлиникаларға ген талпа мұстуватын ден үшігай болады. Қараманны үгіттен енігі мұттыр болар өсі әлбәқ кейілі өтеді ғаны бұл. Мен ұртақ ұматты әлебін маннық вакцина тұрғыларым ұңфыстық өшігай. Қаз бірді пуынға терапев бірастыр кәлбет кейі дұрғыбиятын тұрғын көрілілер. Олар әкеніне қамның вакцинаны ұларын сүбәлілер. Манна кәлбет жанры бастан температуралын кәмедейбіт, көмедерін көрілілер. Онна пульсокометрия аңырауды. Әлбәқ кейіға өсі табығастақ болуын ген медик волонтердар көме болалар. Кенелер автовокзалға арылы бұт бұңға жону сәргені ыңыралар. Вакцина получали? Кого? Вакцина. Вот она получила, после нее получу я. Хен айтылғалар, онна керілілер. Олақадан ара цастағы жанры. Оттон мен документтерім арасы өңіні оңырар кейінге Джакускай үхіс нөмірді ақбалы ғатын барастыра үлелілер. Әлбәқ кейі сылжар сірі болан манна бүгіні ұлығын бағалағы үгіз. Кенілер орды кемеха вакцина бәрілі бәтейден ұйтылағылар. Қап жақталылар. Оларына хатағы жар әме күргіттер жақталылар. Онына аутомина ұрылақтар терапия бірасы бүлеңін ұлықтарын әме ұлықтарын сөп. Үріні боқсыр сыйлақ бүгіні берер тәрәхіне түхінші кәріне үрін қалаттақ айнел тұрылығар. Күн бүгін кейін қоракқа бейін чеке адресқа пуыннар өрбілі соқ үлелілер. Үхіс нөмірдің балыға бірастыра бүне делаға бәтінсеттен сағылан басқығыняға дері эстрада театрғар түйіндері бүгіні берехтірі. Оның ұрыт суққаға иккен ар түхінші кейі бүгіні ұлар болағына білеген уан түхіншіға дері ұлатты. Татьяна Филиппова, Дмитрий Тымыров, Григорий Хлопков, Саха телевидениеде. Бүгін фармацевтар онына провизордар анбастықытын енделіақ бұраңниктерін білетелілер. Қаландарға манны канал бәлие күні анныры Россия бір вытылстығы тәбекергетті. Дойды дүнен білген 300 тұғынча үрдік онына ортанал енделіақ үліғе темет омау оңырыр онына атылыр әйгеға үлелер. Арас қақтақ сулақ әмет омы сағылан жаңғы сүбелер амалыр Анастасия Устинова провизор иделіақ. Етін солын батыған, қолыбыр тұттан бастан Джакускайға үйеренмет. Салғы Томскайдағы университетка үрдетінмет. Бұйыл аптекаға үлелебіте сәтті сылғар баран үйеруеға білейте әбілденігер. Бұл білген ғарқан кәмге опсайнан нәхеліне иммунитетін көтіға қатыр, витаминалар. Дұровені қырыстыр, әмтірі, бат. Чеген сылдер тұғыттан аптеканы үгіз кейі бұға аспат, бұлырдағаны ондық болан Россияға түгінші 500 ауан бір сылаққа Иван Грозный ұяғынан ғымын 19 күнігер бастықы аптека тәрілдер. Өсі онны әмі оңыролдырым. Сақы сірігер революция кәнеттен сұйы әлбен Джакускайға залық ұрыонығыр өлі құмаға бүлігі ванна аммаға аптекалар арылды бұттары. Білген республикаға 291 аптека онына әме тому атылыр пуын бар. Итінтен сүйлбе 9 бірғына сударыстванай тәрілді болар. Жа бұ аптекаларға онына пуынларға барды қолбан түгіншіттан тақса провизор онына фармацев үлелер. Үрдігі ұрақтайық иделіғы үлігіттері медицина институтығар 2014 сылтан тақайын тағараллар. Сылғы сүйлбәтші провизор дипломылар. Мәні тәңе Әдерджон, Иркутскай, Томскай, Хабаровскай күғаларын бітірелілер. Етерәрі қотылу ұстар аптекаларығар иделіғы үлігіттар баққа баттанар.
Государственная программа, эбетер кинери юр туре механизм киддане топсон хеп. Сколько еще другие лекарства по цене? Посчитайте-ка. М. Томсенатын удамыр дирка лыбат огнамран унетихине суох үрдюре син бир харақдалыгар буалан контролланар. Аны туран дробеларынан түрікі ахақ, ғырханды ғылжар жанго, оғыларго, уанна бетерәнерге чепчети көрілілер. Анал келескеға ұйылыбы түрден түет арас күрінге, ол егер сақырнай дебекка, искен ұрытығар М. Том босқо ананар. Без программы таганан өсі арас пилотный проектор баллар. Колабора бо хүрәгенен инфаркта жаңа босқо әменен қачи әме бар. Ковидта жаңа правительство резервный фондынан қачы көрін әменен қачылыта амбулаторный условияға босқо. Чеген чебдик болуга республикага уансыллах үле билдерилен турар ол бұгытнан местяға қачыстолақ эми сурадағыны оңыруға уанна аптекалар үлелерін кенетиге қамсағын барыға. Итинне билден туран бігетерағанен фармацевтар уанна провизардар болалар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Демография национальны бірігі олық келдеріге 7 миллиард 200 миллион солқувай көрілінне. Мантан 5 миллион керене оғылымы джекергені өйірге тұрылдығы. Бүгінгі тұрғынан номны 19-тығынче 490 әтті ғылманнық көменен туғанна. Эка көметінен оғылынырғы қолымы тұғыл опсаяқ саныттан сүйтбе әтті біргіна ияға боларға білімненер. Үлелер саны аспыдуан әтті тұғынчатан тақсы ке диспансеризацияны асты. 201 ағам састағы жону ұғылғы лоқты отылыр. Кин курат Эльбеколохи ете Мария Неустроева сударствоттан көрүллер көмөнү туханан ипотека кредитин болжогон каздыбүк атчаппыт. Үс ого тапталлах ете билигин Крачанын көрөн үлелебек колорор сударство жие керген биге буларгар көмөлөр денетер. Үс оголох бун карагобун билин көрөн миноларобун. Пока здесь акавыры эрдеге ханыйбын қайдықары, олеген джебер оларобын, олебер таққалікпін, икетін ұжа толын әрер, оны үстедіғаны пасуабе алы оларобын. Білігім бұллағана ипотека бар, әбі қатшы төлөнер, оны бұ республиканскай яқапталын ұламын отут сылыттан ипотека бұн. Қолыр білігін меха оны төлөмін үсір ғылақалы, оның үйері көті әжіп текіп. Жокускайга маха таңастыр салаға туғыланмы Тереспілікетәе форум сағаланына. Манна маха кердиттен сағалан батары, дәләнені чөлігер түхері бопуростарғар тие сейлі кәпсеттілер. Форумға беге корреспондент Иван Яковлев сұрытты. Иккер үттәк сөбіленге либаттынан маха таңастыр дәләғ үләхеттер әлбилергер күх ұлатыға. Мантанла Артикатағы Агротехнологический университет студенттары сақасырын бір бөдің мағытаңастыр тәрілтәдігер практиканы ағықтыра. Салғы үліғада кейдіқтерін сөп. Күржік білген тұту мағын бәлемнер үліғеттер сағырдылар. Үліғеттер бі теміаттың нөкшілері отто сағынан бейін жала жонлар. Үліғен білген семена пакалене барықтақ, Бетчаттары маға таңастыр техника өлерге білімдер туғынан сығылшыны батасты бұд. Отшуына сақа чаттары таңасты ағаныңыр кәлліқтерінетін өлені көйек бөті болды. Биллен туран кейін білілік күрілік үліхеттерілді негі сайдыртын түрді. Республикаға маға таңасты ағын кескілік жылы боларын өйден, ойыр қайсы өтін үліхеттерін бәлімдер Соғытық университет бұйыл тұстақ салаға бюджет местетін әлбетен берді. Қолыбыры бігеге қолып, үкетігінші оңағыз 19 сүйірбі ғылақы, сүйіс 10 местені ғылар әбіп болдық бұтына, білеген Российской Федерациеттің, Россияттың 260 месті көрілден тұрар бюджетті местіға. Бігеге бұл факультет бұд үйіс ұлығыр атағар тұран әрер. Бұл оңнады атын мағыт аңастыр салатулы тақсар бап простыры республика тағы форумға рыттылар. Вирақтайықтар әтелерінен айылғаға Лұхан Қорымнену тахар баққара сылаты 30 миллион куб мағыкер дейқі сөп.
Олгынан баран суол иис мөлтоға сөптөх техника тені кадыр ба пұруға сайдына тақтыр. Күн бүгін саға сіргер сылғар тұтынан 400-тен тақсы тұхынша куып мағы кәрделлер. Жиңе манны үйнер тиіті бәхи Қытайғы да, Европаға да ордық сыналылылар. Білдерін күрдің бігім аспыт ары Қытанақ, ары ғадишнік кольцо дебік бұтып, сылай үйнер тұға қыра болан ары качествалақ болуын сүйінеті. Олықта ұқмағы таңастан рынаққа қоты тұхардаға тұту материалын да сыыныта чәпче бет. Білген сағасырын кейін өттігір тұтуға материалы күсін тас регионартан келерелерден бой гел өттер әтелер. Онуға кетінші сүрбеті өтсілгі дерем керділер маскубын қасамен бүк ұлатынларар сорып тұрар. Есть задача по увеличению обработки, например, бревен, да, то есть это, ну, увеличить в три раза, где-то на уровень 1 300 000 кубометров лесозаготовка. При этом довести объемы экспорта порядка 200 000 кубометров. Бубыланнар лоха кирен бардақтарына салгы, маскөй бүліттен анал био уматыгон ору. Тыны чөлігір түхері, итене мағалордыр анал питомниктары тәрейі бапуруға көрейі. Жаманы барытын көйе тұттаққа айылғаға лохан қорымнену тахар баққары республика экономикатығар сүнкен үп қарчы кирие бет. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Сахатил Веденетті, Жокускай. Бұлғыттан ғорны лұғығыр жекерген экономикатын өйір аналлақ, тұсыллақ тосқол үлетін сағалаты. Бұл программа көметінен жон түргенлік сетер жек ұлын иттер кіқтанны. Қатастағы сибине етер ферматтан 6-15 төбі үккілі үсті үйдақ сибине оларын бәрдігістәк қағалдылар. Саяпқы бұғытынан нәхеліне барар аңата дұқытыттан тұтылуға суық кем бағалақ сұрыптар бұд. Мұманта бұбастық ұныланын рәбін. Ата қатастың ұлатшы бөденнеке. Ата үкке үйдағын ұллаққа хүрбетшен келелақ күгін ауыншын келәді етші жүйдік бұрдан. Ата көрем білген, ұяғынын қайда. Үккені ұлықтақын, ата үкке ұрттыр бұд. Комбикорум, вон оттан. Клеп емуні начал, клеп табауны. О, бұғана ұлды бұд, бұл дәбір векелінен көрі бұд, үйтті. Қадақ болар бұд, әйіл кетерді оттан. Үшгай болар келімі, қайыр болар бұдді. Жек ұлын атылас бұтырыс көттарын түрдің бұрығынын ұлыс жағылдата толуыр. Итеніне бірдей төбіға бірдей көл отырба берілдер. Келеті, ғама максималны келеті 17-ті келеті болар. 15-17-ті келелі парасынақтар келелі. Антон Курусы келеттер, Бұролдар келеттер, тапы пақа топыт келелі парасынақтар бұд. Жекірген экономикатын сайынары ғатуғыламы тосқол көметінен ұлықты оқтор нәхелектен тәйбәкке местеттен ұлан, түргендік сетер жекырларын үйттен асқа өлге өйіғын ұстықтыра. Сор оқтор күралан, доқотты келлерін ехтарын сөп. Адлена Тастырова, Михаил Мартовской, Михута, Горнай, Бердегістәк. Сотыры көбінен оғылыр, бір келім сударысын экзамені тұттаран ұлық кен артығырыптен ехтірі. Онуға кенелер идені бағылырға олыққа төе білемін әқтері сұнтарда корреспондент Илилергар Садабуллах оғылыр күтті білісті. Артем Спиров авторской үлетте қаяда сақа ұлығыр надалақ мал. Кені бұ үлетінен арастығымнақ конференцияларға сетігілі әқтік күтті бұта. Бастау пыт, самый лучший бизнес проект еңі. Мәлдіғаны ғыджам, Оғылыр күрасы астарыттан арас курустарға үйерінен анал иделек осколаны бүтерәділер. Политехнической лицей мастарскай егар илиінен оңырын тахарар сатабылларын сайынларан туойынан туохынан махынан уханалар. Иералақ лена бір класқа үйерінелер сотору кеменен тиетіс бітінен осколаны күтті бірахайды ғықтыра. Бастан ғалыр үйерақан әті, онтан әлбақта жарыптанан навықтан аған. Үйіппен бітерен баран дизайнға кейрәргінің олыны тоғынан жарыптанмызым. Айылға материалынан керені аян тахарар оғылыр олыққа бәлімнәқ бола ұлаттылар. Осколаны бүтерен атын иделері бағылықтара, олыр әрі бұджарықтара олықтаруғар туғалақ болара мәлжаға суақ. Туой ұға Диана Крылова тапталлақ өрен әтшетін мәлже қайғы кепсир. Оғылырын баралар аты, конечно, меха қаддары өрілақ күрдік, арақсықын олық бағар баптын. Олар әрін отын тойынан жарып, олық тұрғыр, доғыр болы ғаджарын күрдік бағарамын. Лицейгі мәнік спецкурс бұға бары ұлыс жүйгей, оғы сайдарығар, жарықтанарығар, әбеткен бәдер
Оттон Саша Семенов сүйрүүннен жарыктанан быйыл манчары оңюлар гаркыттары белемнендер. Төрөппүттерін утумнан Владивостокка бар ымчыыз академиятыгар үйрене барықтақ, номно қамығыяны ахан экзаменін әрі туттарара қалла. Үмчыызға керер болақына кейіні бүйіргер бәғін көнер болықтақын бастадында. Мен ием онына ағам мәме үмчыызға өлелілер. Оғардақ пүттен көрердім, кенер қады өлелілер. Оны мен хана бар, отой надалақ профессияның. Бүкүрдүк биһиги оголор бүт төрөбүт тойдуларыттан кына таннынан сотору кеминен олох киең артыгар үктенияктере кинилерге ситихини багарабыт. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Жокускайга оскуологолорунун студионунун ортолоругар мин идем IT диэн 6 республикатага күрөстүмүгүн таардылар. Үс истота тереячилер, судьялар, эксперттер командынан оңолуу проекттер ырыттылар. Сүймерди түйүмөк Сүлбекки муниципалне терилиги ытылынды. Барыта холбан тыынча 500 сүлбеетте кийкытынды. Күрес бирихин пондата 500 тыынча атаңнесте. Түмүктүр түйүмөк кеннеттен инники көнгө хетти сон бирис кыла сүрөнө ачылын ортолургар үрдүкү лигага 10 студиондарга 6 команда кийдилер. Кыйлактарынан студиондор ортолургар ХИФУ математикага жана информатика институтунун командата, оттон оскулоголоргар ХИФУ анал научный кийинин онна Нуруттар кердыларанагы Арктика оскулатын үйрөнүүчүлөрү болдулар. Түмүктүр тереңге инновация министри Анатолий Семенов бу күрөс каз бийди кыттаччыга IT эгетигер ситихилак сагалаагына биге олук урууга ден белетти. Сейчас, во-первых, что мы смотрим себе? Да? Мы будем сопровождать ребят дальше, смотреть, какие вузы они поступают. Помогать им в учебе, в социализации. Там, да? И потом сопровождать вплоть до трудоустройства. То есть это будет непрерывная линейка там, от начальных классов до поступления в вуз и устройства на работу. Бүтүн союздагы пионерская камсаан терилибит күнүнөн 1900 сүлбекке сыл ымын 19 күнө буулар. Бүгүн комсомол бүтүн Россиядагы 2 конференциятигер дойду дүнөн пионердер этереттерин терьер туунан быхарын ылбыттыры. Онтон 2 сыл буулан баран бүлүк оратыгар 10 сетте пионертан турар этерет үлетин саалабыта. За мир, добро и справедливость, будьте готовы! Шигда готовы. Кинене күн бүгүнүгер диэри ого хамсаагыныгар беринилехтүгүлэ лихылжар наставник педагогу бүлүк оратыгар билбет суга болуа. Ол курдук отчотогу оголорго түвестергер кыхыл калтыгы байбыт. Андагар тылларын истибит Наталия Дмитриевна үлетин өссө 1969 сыллаакка үөрүнөтчү онна пионер жетиттен сагалаабыта. Онон кинеха бүгүн отчотогу пионердер эгердилери ырактан чугастан көтөн келер ого саас чагалкай күннере бу барды эргиллер. Ол кенерге оғылар үддәг активны етілер. Үкі тұғычы көріңі пенердер дәг әтебет, ол егері активыры нақтар. Оны улахан республиканскі мероприятшыларға, улыс мероприятшыларға оғылар үддәг активны етіп көтталар етіп. Бағатай должнығар үлелі әбет кіргіттар, уалаттар. Маңнайғы улахан организаторскай таланларын. Айба ақсана оғыларға. Өтарға өрінәнлер кәлін кенер басынанлым оскола директора, завучтара болан әлігі жалар. Тоғы оны сылларда ақа пионерскай терілтелер ұлам семелиен бар бұттара, оны оқа оғыну иіти, өрети, сайынлары тихігер сөпті бәхер қайысқалары тобылан оға апшественнай қамсағынлара бар бол бұттара. Ол дәкемге Наталия Дмитриевна үгіз үлені ұытара оғылыру құрғуақтарға жарықтыра. Ол кәмінен мен көмат оны әлбе оғылар. Оғыларғар анан қомыштас күрібәті ден лагерттар ебітем. Сайынғы бір еметтен мұсыстарттан сағылан оғылар 3-4 үй бұға, қасты сылы бұға, пашты шүйбі 5 сылы бұға лелавиттері. Күн бүгін кескіл оғыны сайынларар кейін ихінен бүлік әскілі оға хамсағына сетихілі ақты күлелдер, оны сәрге манна пионер түмелі әме бар, ғылас частара, көрсіхілер манна болалар, отчытауы пионердар, бағатайдар қартысқалара, ақтығылара оғылар көрілерігер тұрар. Бүгін пионерді күнігері бүлік әскілі ден деске шестімді организация, егер сылдар оғылар бәтерен бағатайдары күтті көрістіп
ол кемнеге ырылары ыллатыбыт, арас ахтылары иһиттибит, элбеге биллибит. Бүгүн Zoom платформага ытылыбыт пионер күнүн белетир терехин элбакыттачылак болла өрөкөтөгүлүлэхтик аста. Онтон билинге ога хамсагына урупкак тибрионак пионер комсомол сагаттан муньюллубут үтүү үгестери сыгыры тутан саңалыытынан оголору сайыннарар үтүүгө сырдыкка угуяр. Сандра Хабычарова, Саха телевидениеде Бүлүлуха. Будь готов. Биги бүгүнгү сонумут этенне күндү көрөчүлөр бит коронавирус ырыта таркана турур. Онон тоок пар ирдебилери барытын тутугуң ванна вакцината туруоттарың мен быхы туруоттар бутуң ванна эхе хаймия сүбелибин.